Sinersortaammi Sarfaq Ittummi coronavirusip tuniluunnera tallimanngormat pasitsaanneqarmat Kujataaniit Sarfaq Ittummut ilaallutik avannamukartussaagaluit 121 suli ingerlariaqqissinnaanngillat. Ilaasussaagaluit ilaat Arctic Umiaq Linemiit politikeriniillu sumiginnarneqarluni misigisimavoq. Maannakkut ullut sisamassaat maaniippugut, taanna ipiannginarujussuarpoq. Coronavirusi sammingaatsiassavarput, siullermilli politiinit mianersoqqussut siulliutissavarput. Tassami Nuup ilaani Nuussuarmi, tassa Paarnani, ulorianarsinnaasumik pisoqarmat innuttaasut Paarnat eqqaanilu najugallit aninnginnissaat politiinit piumaffigineqarput. Politiinit assersuinerit suliarineqartut ilanngullugu paasissutissiipput. Susoqarnersoq politiit paasissutissiissutigisinnaanngilaat, Paarnanukarnissamut pilersaaruteqartut pisup qaangiunnissaa utaqqeqqaassagaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsittut amerliartuinnavimmata peqqinnissaqarfik angumanniapiloorpoq. Peqqinnissaqarfillu artukkerneqarpallaaqimmat peqqinnissaqarfimmi kikkut PCR-imik misissortissinnaanersut killilersorneqalerput. Inuillu nammineq kviktestinik imaluunniit antigentestinik misissortarnissaat aqqutissiuunniarlugu nammineq misissuutinik Namminersorlutik Oqartussat kommuninut agguaassisussanngorput. Nunatsinni sumiiffinni amerlasuuni coronavirusi tuniluunnerani peqqinnissaqarfik artukkerneqarpoq. Misissuisarfiit napparsimaviillu ilungersungaatsiarmata kikkunnut tamanut PCR-imik misissuisoqartarunnaarpoq. Peqqinnissaqarfik pingaarnertut immikkut sakkortuumik eqqugaavoq. Peqatigitillugu misissuisarfiit ilungersortorujussuupput, misissugassarpassuillu misissornissaannut naammassinneqarsinnaajunnaarput. Taamaammat kikkut PCR-imik misissortissinnaanersut killilersuiffigineqalerpoq. Utoqqaat inuillu uummatikkut puatigullu nappaateqartut tunillatsissimanermillu ersiuteqartut misissortikkiartorsinnaapput. Aamma inuit angerlarsimaffimminni antigentestimik misissortinnerminni tunillatsissimasutut takussutissinneqartut. Meeqqat marlunnik aqqanilinnut ukiullit illoqarfiit akornanni angalanniarunik aamma misissortissinnaapput. PCR-imik misissuinernut taarsiullugu innuttaasut coronavirusimut tunillatsissimanermut nammineq misissuissutinik, tassa kviktestinik imaluunniit antigentestinik misissortinnissamut periarfissaat annertusarneqassapput. Kommunit qanimut sulaqatigalugit sapaatit akunnerini tulliuttuni nuna tamakkerlugu pisortat suliffeqarfinnut antigentest agguaanneqassapput. Kommuninut nammineq misissuutit 40.000-it tunniunneqassapput. Borgmesterip oqaloqatigissavagut, periusissat assigiinngitsut, taakkua akisussaaffiginnittut aamma ingerlatikkumallugit. Tassani qulakkeerniartussaavarput, ukua 40.000-it Namminersorlutik Oqartussat nassiutaa kommuninut, taakku ilaat tassa inunnut pisiniarsinnaanngitsunut, akissaqanngitsunut pisariaqartitsisunullu taakkua agguaanneqarnissaat. Kommunit pisariaqartitsisunut coronavirusimut nammineq misissuutinik agguaassinissaat akisussaaffigissavaat. Uku kommunit nammineerlutik innuttaasut saaffiginnittarfigineq taamaaliussanerlutik nammineq aaqqissorumaarpaat, kisianni taakku akisussaaffigissavaat ilisimatitsisassallutik. Neriniartarfiit imerniartarfiillu sapaatit akunnerini marlunni tulliuttuni unnukkut quliniit ullaakkut tallimat tungaanut matoqqasassasut tusagassiortunik katersortitsinermi Naalakkersuisut aamma paasissutissiissutigaat. Nerisassanik, imigassanik imaluunniit tupanik tuniniaaffiit, tassa imaappoq imerniartarfiit, neriniartarfiit, diskotekit, natklubbit assigisaallu, tassa taakkua nalunaaqutaq qulininngaanniit unnukkut ullaassamut tallimat tungaanut taakkua matoqqatinneqartassapput. Tamannalu nunanut tamarmut atuuppoq, tassa januar 11-aninngaanniit 2022-mi ullut 14-it siumut atuutissaaq, ulloq una ilanngullugu 25. januar 2022. Sinersortaammi Sarfaq Ittummi coronavirusip tuniluunnera tallimanngormat pasitsaaneqarmat Kujataaniit Sarfaq Ittummut ilaallutik avannamukartussaagaluit 121 suli ingerlariaqqissinnaanngillat. Ilaasussaagaluit ilaat Arctic Maersk Linemiit politikeriniillu sumiinnarneqarluni misigisimavoq. Kommune Kujalliummi akiligaanik ilaasussaagaluit 20 sinneqartut Hotel Qaqortumi inissinneqarallarsimasut suliffeqaramik ilinniartunillu aamma ilaqaramik angerlarusukkaluaqaat. Qaqortumiit Sarfaq Ittummut ilaallutik tallimanngormalli avannamukartussaagaluartut ullumikkut suli Hotel Qaqortumi inissinneqarallarsimasut qanoq ingerlariaqqinnissaminnut nalornipput. Nalullugu qaqugu ingerlaqqissanerluta. Taanna ipiannginarujussuarpoq, attavigineqassanata, paasitinneqassanata imaluunniit qinikkaninngaanniit qullersaninngaanniit qisuariarfigineqassanata. Maannakkut ullut sisamassaat maaniippugut. Taanna ipiannginarujussuarpoq. Qaqortumiit Narsamiillu ingerlariaqqissinnaajunnaaqisut suliffeqarput ilinniartunillu misilitsittussanik aamma ilaqarput. Tamatta sulisartuuvugut ilinniartortaqarluta misilitseqattaalersunik tunniussisussanik, soorunami angerlarusukkaluarpugut, ingerlaqqittussartaqaratta aamma soorlu uanga nammineerlunga Tasiilami aamma suliartortussaavunga arfininngorpat aallartussaallunga. Kisianni naluara qaqugu maanngaanniit ingerlaqqissanerluta, naluara qaqugu Nuummut angerlassanerluta, taamatullu ingerlaqqissanerluta. Taanna naammaginanngerujussuartut isumaqarpunga. Qaqortumiit Narsamiillu Sarfaq Ittummut ilaasussaagaluit amerlanersaat juullimi sulinngiffeqaqaarlutik atuanngiffeqaqaarlutilluunniit angerlaqqittussaagaluarput. Coronap tuniluunnera pissutigalugu arlaatigut eqqugaasinnaanertik eqqarsaatigisimaneraat Paneeraq Andersen aperineqarami ima akivoq. Eqqugaasinnaanerput arlaatigut eqqarsaatiginikuuarput, kisianni takorloorsimanngisaannarparput ilaaffissatsinniiginnarneqassasugut alaannarneqarlutalu. Taanna tupinnarujussuarpoq. Sarfaq Ittummut ilaallutik Kujataaniit avannamukartussaagaluartut qanoq ilillugit apuunniarneqassanersut Arctic Umiaq Linep naalakkersuisullu misissuiffigileruttoraat Arctic Umiaq Linemiit nassuiaapput. Naalakkersuisut corona pissutigalugu immikkut ittoqartillugu konto atorneqartartoq atulissallugu pingaartissimagaat Arctic Umiaq Linemiit ilisimatitsissutigineqarluni. Apuunniarneqappallannissartik ilaqutariit Paneeraq Andersenikkut kissaataasa annersaraat. Ippassaq unnukkut oqarfigineqarpugut maanngaanniit qulinik anissasugut. Tusagatuarpoq tassa taanna. Allatigut aqqutaasinnaasunik paasisaqanngilagut, kisianni qujanartumik ullaaq oqarfigineqaqqippugut, nå, aallarnissatta tungaanut maaniissuugut, kisianni naluara qaqugu aallassalluta. Qaqortumiit Sarfaq Ittummut tallimanngormalli ilaasussaagaluit aqqut suna atorlugu apuunniarneqassanersut ulluni tulliuttuni ilisimatinneqassasut Arctic Umiaq Linemiit neriorsuutigineqarpoq. Nunatsinni coronaviruseqarluni toqusoqaqqippoq. Taamaalilluni nunatsinni coronaviruseqarlutik toqusut marlunngorput. Toqusoq Kommuneqarfik Sermersuumiittoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani allassimavoq. Nunatsinni coronaviruseqarluni siullermeertumik novembarimi toqusoqarpoq, taanna Upernavimmiilluni. Nunarput tamakkerlugu maannakkut coronaviruseqartut 2718-inngorput. Sapaatimi akunnerata naanerani tunillatsittut nutaat paasineqartut ullormut 500 sinninngikkunigit ataatilaaginnartareeraat ippassarmiit ullumi ataasinngornermut tunillatsittut paasineqartut nutaat 477-iupput. Nuummi Ilulissanilu tuniluuttoqangaatsiarpoq. Nuummimi tunillatsittut nutaat paasineqartut 224-iupput, Ilulissani 172-iusut. Illoqarfiit arlallit aamma tunillatsissimasoqarput. Ullumi ataatsip ingerlanerani tunillatsittut paasineqartut allat ukunaniipput: Aasianni ataaseq, Kangerlussuarmi marluk, Sisimiuni 29, Maniitsumi arfineq-pingasut, Narsami 37, Qaqortumi ataaseq, Nanortalimmilu pingasut. Coronaviruseqarlutik peqqinnissaqarfinni uninngasut nunarput tamakkerlugu katillugit arfineq-pingasuupput, Nuummi arfinillit, taakkunannga ataaseq peruluttut uninngavianniilluni. Upernavimmi ataaseq, Maniitsumilu aamma ataaseq peqqissaavinni uninngapput. Coronap tuniluunnera aalisarneq pillugu isumasioqatigiinnissanut aamma kinguneqarpoq. Aalisarnermummi naalakkersuisup Nuummi aalisartunik januaarip 13-ianni Ilulissanilu aalisartunik januaarip 19-ianni isumasioqatigiissitsinissaralui piffissaligaanngitsumut kinguartinneqarput. Isumasioqatigiinnissat qaqugu pissanersut coronavirusi tuniluukkunnaarpat nalunaarutigineqarumaartut aalisarnermut naalakkersuisup ullumi nalunaarutigaa. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker uippakajaarnermi eqqugaalluni sulinngiffeqalerpoq. Sulinngiffeqarnerata nalaani partiiqataata Pele Brobergip kiisalu Inuit Ataqatigiinneersup Mimi Karlsenip akisussaaffik tiguallassavaat. Oqartussaaffiup marlunnik inuttalertariaqarnera coronavirusip tuniluunnerujussuanik ilaatigut tunngaveqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata tunngavilersuutigaa. Nalunaarummi nutaami killilersuutit illoqarfinnut. Peqqinnissamut naalakkersuisoq Kirsten L. Fencker coronavirusi pillugu sapaatip akunnerata siuliani tusagassiortunik katersortitsinermi kingullermi ilaatigut taama oqaaseqarpoq. Naggataajugallarporli. Peqqinnissamummi naalakkersuisoq uippakajaarnermik napparsimalluni sulinngiffeqarallalerpoq. Kirsten Fencker Facebookimi quppernermini ippassaq ima ilaatigut allappoq: Ukiup naalernerani stressimik eqqugaavunga, qaangeriartuleraluarlugulu utertoorutieqqikkakku Naalakkersuisut siulittaasuannut sulinngiffeqarnissara allakkatigut qinnutigaara. Suliassaqarfinni suliassarpassuaqarpoq maanna ulapputigisariaqakkanik. Peqqissuserali maanna pitsaanngimmat ilaquttakka peqatigalugit nukittorsarnissara pisariaqartikkakku paasinnilluartoqarumaartoq neriuutigaara. Soorunami peqqissutsikkut sulinngiffeqartariaqarnermut taamatut nalunaartariaqarnera inissimaneralu taanna ajuusaarnartuuvoq. Kirsten L. Fenckerip partiiqataata inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Pele Brobergip siullertut oqartussaaffik tigusussanngorpaa. Suliassaqarfimmi tassunga massakkut inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Pele Broberg akisussaaffimmik kivitsissooq peqatigissallugulu aamma pissutsit massakkut nalaatagut eqqarsaatigalugit Mimi Karlsen tassa suliffeqarnermut isumaginninnermullu naalakkersuisoq. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk peqqinnissamut naalakkersuisoqarfimmik akisussaasunngorneri coronavirusip tuniluutipiloornerani ilaatigut peqquteqarpoq. Marluunissaanut toqqaannaq tassa inatsisitigut soorunami akisussaasut ataaseq tassaassaaq inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq. Kisiannili nuallugu massakkut eqqugaasut amerlasaqattaarput aammalu suliassaq annertuujuvoq. Taamaammat nalunarput pillugit aammalu suliassap tamakkiisumik kivilluarneqarnissaata, naammassilluarneqarnissaatalu qulakkeernissaa tassuuna suliariniarlugu taamatut aalajangernikuuvugut. Taava peqqissutsimut naalakkersuisoq. Peqqinnissamut naalakkersuisup Kirsten L. Fenckerip sulinngiffeqarnerani coronavirusip akiorniarneranut suliamut sunniuteqarnavianngitsoq Múte B. Egede nassuiaavoq. Sunniuteqarnissaa takorluunngilara suleriaaseq paallaaviusoq aammalu naalakkersuisut partiit siuttuinnaq peqateqarlutik peqqissutsikkut innersuussutigineqartut ilinniarsimasut tassunga aallaaveqartumik innersuussutaat aallaavigalugu suleriaaseq taanna attatissavarput aammalu sapinngisaq tamaat atorlugu pitsaanerpaamik qulakkeerinninniarneq coronap massakkut siaruaanerata annikillisikkiartorneqarnissaanut tunngavissiisussaq suliarineqassalluni. Naalakkersuisut maanna atuuttut pilersinneraniit naalakkersuisunut ilaasortat marluk uippakajaarnermik eqqugaaneri naalakkersuisut siulittaasuata ajuusaarutigaa. Soorunami ajuusaarnartuuvoq naalakkersuisuni taamatut uippakajaarnermik eqqugaasoqartoqaraangat aamma peqqissipallannissaannik kissaannartaqaat. Taamaattorli aamma nappaatit takkussinnaasarnerit siornarlugit ilisimasinnaasanngilagut. Taamaammallu massakkutut inissinnerput aallaavigalugu iliuuseqapallattariaqarneq innuttaasullu kiffartuunneqarnissaasa pitsaanerpaajunissaanut qulakkeerinninnissaq taanna maanna suliarineqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede Danmarkimut ingerlaartoq oqarasuaatikkut attaveqarfigaarput. Taannami kinguartissinnaanngitsumik ministeriunermik uani sapaatip akunnerani ataatsimeeqateqartussaavoq nunanullu allanut aallartitanik aamma oqaloqateqartussaalluni. Kiisalu dronning Margrethep ukiuni 50-ini dronningiuneranut atatillugu januaarip 14-ianni nalliuttorsiornermi peqataassalluni. Kalaallit Røde Korsiat suliniaqatigiiffittut ukiumoortumik ikiueqqaallammammik nersornaasiisalernissamik aalajangiinikuuvoq. Ukioq 2021-milu ikiueqqaallammammik nersornaasiigamik Niaqornaarsummeersoq Agnete J. Sjöholm nersorniarpaat. Taanna uini ernutartillu sisamanik ukiulik eqalunniarnermi nalaani uini uummammik unittoortoq ikiueqqaarnermut annaappaa 70 kilometerillu missaani isorartutigisumiit nunaqarfimminnut oqqullugit. Agnete J. Sjöholm uinilu Aqqalu Sjöholm ernutartik sisamanik ukiulik peqatigalugu Puerlumi Niaqornaarsuup iluani eqalunniarput. Umiatsiaminiillutik nunaqarfimminnut utissamaarlutik Aqqaluup qassutit amooreeraalu tupannartumik pisoqarpoq. Ernutannguara nerisereerlugu imissaanik tunereerlugu tunummut qiviarpunga uiga tunummut qivertoq. Taava imissaa imertereerlugu ingerlaannaq ileriarlugu ammarlugu matua anillappunga, anernini kiperpallakkaa tunummullu qiverluni. Agnetap uia Aqqalu uummamminik unittoorlunilu peqqavoq. Kigutaalu saarliit pingasut kigutaasaqarput taamaalinermilu iingajassimavai. Nulialu eqqissisimalluni uummarsaalluni aallartippoq. Aatsaat taakku pereerakkit uummarsarlugu aallartippara. Aamma ingerlaannaq uummataa aallannginnami. Aatsaat sakkortuumik nilliasariaqalerlunga. Aatsaat tassani sakkortulaarujummik uummarsalerakku aatsaat qamanngarujuk anersaarpoq. Ilaqutariit Sygholmikkut eqalliffiat Niaqornaarsuup iluaniippoq Puerlu. Nunaqarfimmut 70 kilometerit missarluinnaani ungasitsigisumiittoq. Agnete J. Sygholmilu meeraallunili angalaartarami uini ernutartillu angerlaappai umiatsiaq aqullugu. Utilernitsinni anorlerami. Qaalluarpalukkami sarfarluni ulimoorlunilu. Sukkooriassallunga paatsiveeruteqqaqqaarpunga. Paatsiveerukkamami sorlikkooriassanerlunga. Taava toqqarinnarpara tasamunga kisianni ulingartikkatta. Kappussaakkatta arriitsumillu ingerlarusunnanga silammukarnerput aamma pikkunarpoq. Niaqornaarsummut apuutereernerup kingorna Aqqalu Sygholm Aasiaat napparsimmaviannut ernertumik ingerlanneqarpoq. Nuummullu Dronning Ingridip napparsimmavissuaannukaanneqarluni uummamminik suliaritippoq pacemakeриlerneqaatigisaminik uummatikkut batteritortumik atortulerneqarluni. Kalaallit Røde Korsiat suliniaqatigiiffittut ukiumoortumik ikiueqqaallammammik nersornaasiisalernissamik aalajangiinikuuvoq. Ukioq 2021-mi ikiueqqaarnermi nersornaasigassatut Agnete J. Sygholm toqqarneqarluni. Kalaallit Røde Korsiani ikiueqqaarnermi ataatsimiititaliaata siulittaasua Julie S. Bendtsen tunngavilersuummini ilaatigut ima allappoq. Taamaattumik Kalaallit Røde Korsianiit innersuunneqarsimasoq nersorniarlugu aalajangersimavugut. Taamatullu allat aamma kajumissarusuppagut ikiueqqaarnermik ilinniarnissamik taamaasillunilu ikiueqqaarsinnaanissamik pisinnaanngorlugit. Pingaaruteqarluinnarpormi innuttaasuni tamani ikiueqqaarsinnaanissamik ilisimasaqarnerulersitsinissaq taamaasilluni qanoq pisumik ajutoortoqassagaluarpat ikiueqqaarsinnaanissaq pisinnaanngorlugu. Agnete J. Sygholmilu nersorniarneqarnermi aningaasartai 10.000 koruunit sumut atussaneraa aperaarput. Imminut tammajuitsussiniarpoq ikiortinilu aamma tunerusullugu. Kusagisarigaanni nanoq ujameq akkajaaq. Taamaattumik pissarserusuppunga taanna pilerigisuaannagara. Taavalu aamma ikiortinnguara mikigaluartoq ernutannguarput. Taannannguaq aamma pitsissuara naluara suna. Nersornaat Agnete J. Sygholmimut tunniunneqareerpoq. Nunattalu isorartunera aamma covid-19-imik peqquteqartumik oqarasuaatit internettilu atorlugit tunniunneqarluni. Nersornaasigaasorlu maanngaanniit aamma pilluaqquarput. Tamakkuupput sapaatip akunnerata aallartinnerani nutaarsiassaatigut, tassuugu silassamik ilimasaarut tusarliuneqassaaq, unnussiorluarisi.